Un petit conseil professionnel للناس اللي راهم جايين prochainement كندا. السلام عليكم. عندي un petit moment ما درتش vidéo parce que j'avais rien à dire, j'avais pas thème ندير على vidéo. Après une certaine réflexion كامل حبيت نبارطاجي معكم un conseil ولا voilà دو كيما تحبوا. الناس اللي راهي جاية كندا كامل، y a beaucoup de gens يقول لك انا نجي même ما صبتش خدمة في ال domaine تاعي، ندي le premier job اللي يطيح عندي في يدي ومن بعد ربي يسهل ومن بعد نحوس في غرضي. Ça peut être, oui, une bonne idée, mais c'est beaucoup plus une mauvaise idée. علاش؟ Supposons, je vais donner juste un exemple de deux domaines différents, c'est juste un exemple comme ça, ما تكروشيوش في l'exemple, ça peut être كاع les domaines. Je vais donner juste un exemple يكونوا بعاد على بعضها. Un informaticien ولا un développeur web en Algérie راهو جاي لهنا يحوس على خدمه، le stress، ما عندوش دراهم، ما عندوش كذا، يقول لك je peux pas me permettre d'attendre. واش يروح يدير؟ Il va postuler un peu partout كيما كاع الناس, c'est tout à fait normal. Supposons صاب خدمة في, je sais pas, je vais donner un autre exemple, صاب خدمة في، هو informaticien ومن بعد صاب خدمة في assurance, dans assurance voiture ولا une banque ولا service client, n'importe quel, voilà, c'est بعيد على ال domaine تاعو. Vu que خدم فيه راح يديرو في ال CV، راح يديرو في Indeed، راح يديرو في LinkedIn. Les recruteurs vont prendre هذيك l'expérience comme référence par rapport à l'expérience تاعك. Donc اذا كونتاكتيوك ولا كي تبوستولي، ils vont prendre en considération، يبداو toujours من dernière expérience professionnelle ويهبطوا لتحت. Donc نتايا ديت un domaine واحد اخر، il va te voir beaucoup plus comme assureur ولا banquier ولا financier ولا comptable ولا je sais pas quoi que développeur web. Donc tu auras plus de mal, le CV تاعك aura plus de mal à convaincre un recruteur que لو كان صبرت وتجوستيفي avec la période de transition, la période de vide, voilà, 3 mois, 4 mois, 5 mois parce que j'ai déménagé كامل, que تسيي تقنعوا باللي نتايا ما راكش banquier ولا financier ولا comptable، انا vraiment développeur. Ce qui est pire على تدي un poste ماشي في ال domaine تاعك تبدا به وما تخيرش ال domaine تاعك، ce qui est pire que ça, c'est que plusieurs postes يجيو. Y a beaucoup de gens كي يجي هنا يخدم 3 شهور في خدمة parce que داها هي الاولى واش عطاولو يقبل، وبعد يبدا عينيه ينفتحوا، يقول لك hop، هنا عطاوني 20 dollars l'heure، هنا عطاوني 25، هنا عطاوني 22 dollars l'heure، هنا عطاوني 24. Donc يروح يسويتشي malgré مازال ماهوش في ال domaine تاعو. لو كان يسويتشي في ال domaine تاعو c'est très bien, mais تصيبو يسويتشي في هادو les domaines parce que علاش؟ C'est les postes اللي حيولوا تبروبوزاو له، financier, banquier, service à la clientèle, parce que دخل في هذا ال domaine، تخرج له في هذا ال côté، راح يحصل فيه، راح تغرق فيه. Pourquoi c'est pire? Parce que premièrement, les expériences هادو راهم يبعدوا في l'expérience, la véritable expérience تاعك راهم يبعدوا فيها في اللور، قادر يهبطوها ال deuxième page تاع ال CV تاعك parce que 1 2 3 4 راك تعمر ب les tâches et tout في ال CV. Donc l'expérience تاعك تاع الجزائر راهي تهبط، ولا l'expérience تاعك importante راهي تبعد في ال CV تاعك. Les recruteurs يولوا ما يقراوهاش، ما يشوفوهاش، يشوف غير les expériences. بعد خلاص تولي انت هذاك هو في راسو، هي banquier في راسو. Deuxième chose اللي négative فيها، c'est كي يشوفك باللي انت ما نشقاش ريكروتيك parce que على 3 شهور تروح لي، vu que راك في عام راك بدلت ثلاث خطرات الخدمه. يقول لك على شهر، شهرين، ثلاثة يروح لي، دايرني غير étape، يربح 1 dollar ويقلع لي. Donc vous aurez plus de difficultés باش تصيبوا خدمات par la suite كي تبداو بهذا côté. Donc le conseil تاعي، كي تجيو، اذا تقدر، t'as assez de fonds, tu peux te permettre d'attendre وتدي directement في ال domaine تاعك، tu persistes, postuler في ال domaine تاعك وتدي خدمة في ال domaine تاعك، même si c'est la base، ماشي bien rémunéré، معليش، reste في ال domaine تاعك باش l'expérience اللي حتديها canadienne حتديها في ال domaine تاعك، tu pourras grimper plus facilement. اذا ما تقدرش تصبر، اذا ماكش قادر تصبر واش بروبوزاو لك، طب ما تقدرش تصبر 3 شهور، شهرين، شهر، 15 يوم، واش عطاو لك شديت. كي تشدو même ماشي خالص مليح ابقى فيه، c'est يسموه survival job، تسمى déjà راك يسلك فيك هذاك سلك المحاين، ابقى فيه 6 mois, 8 mois، حتى العام ابقى فيه. وبدل، sauf اذا صدت entre-temps في ال domaine تاعك. Donc ما صدتش في ال domaine تاعك، ابقى في le premier job تاعك، au moins اضرب 10 mois، عام فيه. Même ما صدتش في ال domaine تاعك، après عام باش تكيتي اللي راك فيه، باش l'expérience تاعك تبقى دائما هي ال deuxième. كاين expérience canadienne hors domaine، ومن بعد كاينه la vraie expérience تاعك les plusieurs années. Essaye ما تبعدهاش. قادر تقول لي قادر نبوستولي ونحيه من ال CV، ما نديروش في ال CV tout simplement، كثرت les jobs نحيهم من ال CV، mais tu auras un vide. Le vide peut être négatif في ال CV. لازم لك تكسبليكيه علاش خدمت عند entreprise هذه ومن بعد حبست، علاش بقيت حابس عام، علاش. Ça peut كيما يقولوا décrédibiliser le CV تاعك ولا le profil تاعك. Donc هذه الناس اللي راهم جايين هنايا، ما تجوش بعقلية تاع واش يعطوني نشد في ال début. اللي ما راهوش قادر، عطيتك النصيحه، ادي واش عطاوك mais شد فيه، au moins تكسبليكيه بلي انا كي جيت j'avais des problèmes financiers وكامل، لازمني نخدم n'importe quel job حتى صدت في ال domaine تاعي. Mais اذا وليت تصوتي من job ل job، ça montre que tu n'es pas sérieux. Donc هذه النصيحة نسيي نمدها لخاوتي اللي راهم جايين. Essayez من نهار اللي تجو اضربوا على le profil تاعكم، على le domaine تاعكم، même اذا تطول. Si tu peux pas te permettre financièrement، ادي n'importe quel job، ciblez quand même شويه، ادي n'importe quel job mais persiste فيه حتى تدخل في ال domaine تاعك. Même قادر ال job اللي راك مسلك فيه، je sais pas، نعاودو نولو assurance، يخلصك خير من développeur junior، اديه، parce que هنايا tu vas poser un pied في ال domaine تاعك، من ثم tu peux postuler senior et cetera et cetera. Donc هذه حبيت ندير فيديو للناس نعطيهم هذا ال conseil، ما تطيحوش في الغلطة تاع الناس اللي يقول لك واش يعطولك شد. C'est pas forcément حاجة مليحة واش يعطولك شد. Oui، كاين les reconversions، كاين تبدل لهنايا الخدمه، mais رانا في période راهي مزيره شويه، في période وين les recruteurs راهم عندهم le choix، ماشي كيما كانت عندها عام للور. راهم عندهم vraiment le choix، les CV راهم غارقين ب les CV، donc راهم يتكسلوا، donc ils essayent d'avoir le profil اللي يعجبهم parce qu'ils ont le choix. Avant ils n'avaient pas le choix، دير واش تحب يجي يديك، غير تباراتيني شوية يديك. Mais actuellement ils ont de plus en plus de choix، donc لازم لك تديماركا. باش تديماركا لازم لك ال CV تاعك يكون déjà يبينك بلي sérieux، ال CV تاعك يقنعوا باللي مازلت في ال domaine هذاك. ما تبعدش بزاف في ال domaine تاعك، ما تقعدش فيه بزاف، ما تهبطش l'expérience initiale تاعك في ال CV، تردها expérience قديمة تاع بكري، شغل stage تاع étudiant كي كنا بكري. Donc هذا، j'espère تفيدكم خاوتي، والسلام عليكم.